Komisáriu interinu KAK husu Prokuradór-Jerál Repúblika atu labele ameasa instituisaun Estadu hanesan KAK no PNTL. Iha loron hirak liubá, Prokuradór-Jerál Repúblika Nelson de Carvalho deklara iha média nasionál balun katak nia sei halo prosesu hasoru instituisaun KAK no PNTL tanba viola segredu justisa iha prosesu buska no apreensaun nia terrenu. Hatán ba kestaun ne'e, Komisáriu interinu Komisaun Antikorrupsaun, Miguel Acácio Faria, husu ba Prokuradór-Jerál Repúblika atu labele ameasa instituisaun Estadu ne'ebé harii atu servisu ba kombate krime sira, tanba tuir nia haree, durante ne'e sira seidauk viola lei ruma. Nune'e Komisáriu interinu KAK husu Prokuradór-Jerál atu loke prosesu hasoru indivíduu ne'ebé mak halo servisu viola segredu justisa. Tanba ema mak halo sala, presiza ema labele presiza. Nu'udar autoridade ida. Tanba krime ne'e ema mak responsabilidade, la'ós instituisaun mak responsabilidade. Tenke hatene. Depois de ha'u rona tiha entrevista ne'e, ha'u haree iha artigu Prosesu Penál 74 i Kódigu Prosesu, Kódigu Penál 291, la preenxe elementu krime ruma ne'e. Só ke ameasa fali instituisaun ne'e mak ba ha'u pesoál ladún. Tanba Estadu harii ona instituisaun para atu iha kooperasaun para atu rezolve nasaun nia problema. La'ós hamosu fali ameasa. Hakarak prosesu loke, loke de'it, la presiza ameasa. Sé mak halo sala, nia responsavel nia halo. Mak ne'e. Instituisaun labele toma responsabilidade halo ke ema nian. Labele prosesu instituisaun, prosesu ema. Ba até à data, ha'u nu'udar jurista ida, la'o tuir hela koredór lei nian. Importante, iha buat rua iha ne'ebá. Ida faktus ne'ebé ke relevante ho krime labele pronunsia. Ida seluk ema nia naran ne'e bazeia prezunsaun inosénsia labele publika wainhira prosesu desizaun seidauk tun. Iha prosesu investigasaun dalan bele ko'alia hanesan imi hotu haree. Ema nia naran ne'e mak labele publika. I ao mesmo tempo faktus ne'ebé ke relevante ho krime ne'e labele ko'alia. Ida-ne'e mak ne'e hanesan buat ida karik halo presaun ba instituisaun Estadu nian. Ba ha'u pesoál la aseita. Ha'u halo sala, temi ha'u-nia naran, prosesu instituisaun Estadu la'o nafatin. KAK hamriik durante tinan barak ona, Estadu investe ona ba formasaun, ema sira mezmu ke kualidade servisu to'o agora. Rezolve buat barak, rezolve ona, buat balu mak sei rezolve. Maibé kontinua nafatin ba oin. Labele halo presaun instituisaun ida ameasa fali instituisaun sira, ladún di'ak. Tuir artigu 74 iha prosesu penál ne'ebé ko'alia kona-ba segredu justisa, iha alínea ida sita katak, partisipante prosesuál hotu-hotu no ema ne'ebé iha kontaktu ho prosesu no koñesimentu totál ka parsiál kona-ba nia konteúdu labele divulga buat ida. Aleinde ne'e, iha Kódigu Penál artigu 291, kona-ba violasaun segredu justisa, iha alínea ida sita katak, sé mak halo determinasaun legál no la ho kauza justa, fó sai ba públiku konteúdu husi asaun prosesuál penál ne'ebé abranje segredu justisa, sei kondena ho pena prizaun tinan 1 to'o tinan 4. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.